Evo u ovom konkretnom slučaju je dosta velika transformacija koju vidimo kod Miley Cyrus. Ono što vidim da je ona prije imala dosta male, sitne, izgledom dječje zube i veliki gummy smile. E sad, kako bi dobili ovu sliku kasnije, ona je morala raditi gingivektomiju, odnosno podizanje zubnog mesa, kako bi smanjili vidljivost samog zubnog mesa u osmijehu, ali na taj način je dobila i veće zube, odnosno zube koji se puno jače vide u ovoj situaciji mirovanja, takozvanom fiziološkom mirovanju kojeg vidimo na ovoj slici kasnije. Meni osobno su ti zubi preveliki, pregrubi za njeno nježno lice, međutim tu je danas stvar te nekakve američke estetike, hollywoodskih velikih, ravnih, bijelih zuba. Međutim, tu naravno svačiji ukus igra veliku ulogu. Ukoliko, kažem, mene osobno pitate, mislim da bi ljepše pristajali nekakvi nježni, decentni ženski zubi.